Lako bânnya' lambâ'. Kèng, taon sanga'-sanga' taon 2000 nèka, makè kalakowan padâ bân nèka. Makè kalakowan kabbhi nèka ghi' malarat. Bâkto nèka barokah. Marèna lakowan berrâ' nèka ghi' bisa. Entar dâ' ka Kanigârâ andi' majhâdhi' jhâghung èkèrèmmaghi ka Kanigârâ. Adhârât. Tadâ' sapèda lambâ' rang-rang, lambâ' makè andi'â palèng kalèbun seppo sapèda, ta' ènggi? Rang-rang. Nèka kapan sapèda ajhâlân lambâ' ètabâng bi' na'-kana' dhi-budhi èciom bâuna ro'om. Ta' ènggi, kan sanèka lambâ'. Andi' kacang ghi' èterraghi dâ' ka Katol Tèmor, andi' tarètan. Biyasa silaturrahim, padahal adhârâ', padahal lako bânnya'. Bhândhingngaghi bân mangkèn, Ka', bhândhingngaghi bân mangkèn. Mangkèn bâ' bâdâ orèng nyarè kaju? Adâ', tinggal mettè' LPG mangkèn. Bâ' bâdâ orèng mangkèn nèka ngala' aèng? Ngangghuy kalemmo', ngangghuy cerigèn, ngangghuy balang? Tadâ', mangkèn nèka èangko'aghi bi' Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Sanyo rowa. Kan ènggi, Ustadz Sibel, andi' kabbhi orèng, aèng tinggal mettè'. Jhâghung, bâdâ gilis mangkèn? Tadâ'. Padi, bâdâ notok? Ta' osom. Kèng mangkèn nèka makè kalakowan tadâ'. Sapèda andi' tongèdhâng, ghu bâdâ orèng entar kon bhâlâ kon majhâdhi' bâdâ è Kanigârâ, bâdâ orèng entaran mangkèn? Entar ka majhâdhi' sè jhâu, apolong bân majhâdhi' kampèn ghu HP adâ' sè adâ' kandhâ'ân, HP-na kabbhi sè èdulin dâ'. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah. Setiap manossa ka'dinto sèdhâ adhingghâl dhunnya, maka ada dua hal yang dibawa. Ada dua hubungan, bâdâ duwâ' sangkut paut sè èghibâ manossa ka'dinto dâ' ka alam barzakh. Sè partama, sangkut paut hubunganna manossa ka'dinto kalabân Allah, sè èsebbhut kalabân haqqullah. Sè nomer duwâ', sangkut paut manossa kalabân padâ manossana, sè èsebbhut kalabân haqqul adami. Permasalahan kalabân Allah, bâdâ permasalahan kalabân manossa. Para ulama menyatakan, permasalahan sè kalabân Allah ka'dinto urusanna sangat ghâmpang, sampè' èdhâbuwâghi, "Haqqullah ala sabilil musamahah." Mon manossa andi' urusan kalabân Allah, maka urusan kalabân Pangèran nèka urusanna ghâmpang luar biyasa. Tapè, "Wa haqqul adami ala sabilil musahati." Sè cè' malaradhâ nèka urusan sè berkaitan kalabân manossa. Aponapa sabâb? Karna Allah ka'dinto bhâkal ngako kabulâ ka'dinto saè ketika manossa ka'dinto èako saè kalabân padâ manossana. Sehingga èdhâbuwâghi, "Ma ra'al muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun." Mon bâdâ orèng bi' tatangghâ la èkoca' bhâghus, nèka ca'èpon Allah bhâghus. Mangkana mon bâdâ mayyit mangkata kan èpèkol, mayyit ghi' neng-enneng ghâllu, pas bâdâ kèyaè. Dân kaulâ kasempatan mangkèn nyaksè'è almarhum otabâ almarhumah sè sèdhâ ka'dinto orèng sè saè. Torè saksè'è almarhum bân almarhumah saè èngghi, panjhennengngan ajâwâb, "Èngghi." Padahal ta' kennal lèghâ ka sè matè. Saksè'è orèng sè matè nèka tamaso' orèng Islam, Islam. Orèng iman, iman. Bân saksè'è orèng sè matè ka'dinto husnul khotimah. La, ketika manossa ka'dinto ampon nyaksè'è, maka ca'èpon para ulama, Allah akan menyatakan manusia itu baik ketika tetangga sudah menyatakan baik. Mangkana sèttong bâkto bâdâ sahabat nèka mator dâ' Kanjeng Nabi, "Usini ya Rasulullah, awasiyatta, bâlâi kaulâ kalabân parkara sè parkara nèka bisa amaso'aghi kaulâ dâ' ka sowarghâ." Kanjeng Nabi adhâbu, "Kun muhsinan." Mon terro maso'a sowarghâ, padhâddhi rèng bhâghus kakè. "Kaifa adri ana muhsin?" Mè' onèng jâ' ghulâ bhâghus. Napa tandhâna ghulâ nèka jâ' la bhâghus otabâ bhunten? Kanjeng Nabi pas mator, "Sal jiranak." Tanya'aghi ka tatangghâna. Mon ca'na tatangghâna bhâghus, kakè bhâghus. Kè mon ca'na tatangghâna jhubâ', kakè iyâ ta' bhâghus. Bânnè kodhu atanya, kalabân cara ponapa? Tatangghâ nèka bânnya'an senneng napa bânnya'an bhunten? Èsoro senneng kabbhi ta' bisa, ta' èngghi, Ka'? Jâ' manossa nèka ana-bârna cem-macem. Mangkèn terop nèka kala' lebur ta' kèng polana ana-bârna, Ka', ta' èngghi? Bâdâ mèrana, bâdâ konèngnga. Nèka jâ' sè pakonèng kabbhi korang saè. Dhâddhi alam nèka bi' Allah lakar la sengaja èpacem-macem. Èssèna bâdâ orèng nèka bhâghus, bâdâ sè biyasa, bâdâ satengnga bhâghus, bâdâ satengnga jhubâ'. Biyasa. Manossa nèka biyasa. Bân tadâ' manossa nèka sè ta' andi' sala. Sala kabbhi. Èpon orèng Tokaban adâ' tengnga sè ta' andi' keddhâ'. Sè palèng penting bânnè masalah tengnga akeddhâ', tapè jhâ' ampo ajhâlingan tengngana orèng, tengngana dhibi' torè raghâ, tako' tengngana dhibi' leddhu. Artèna, adâ' sè ta' andi' sala. Sè palèng penting usaha jhumbhâghusân, usaha mabhâghus abâ'. Masalah abâ' la bhâghus, ternyata pagghun sala èngghi manossa. Ta' usa cang hadis, cang lagu bhâi. Begini dosa, begitu dosa. Di mana-mana orang berdosa, sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna. Ding, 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 dung, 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 dung. Dâ' iyâ, lè', dâ' sakalè alagu. Jhâ' mon rèya nè' binana lagu, pas bânnè dâ' iyâ. Bânnè jhudhu, bânnè jhudhu. Dhâddhi makè lagu nèka mon bâdâ artèna èkèdingngaghi bâk sè malebur, ta' ènggi? Lagu lambâ' nèka, Ka', makè lagu nèka èkèdingngaghi bâk lebur. Ènggi. Bila engkau berbicara, lain di mulut, lain di hati. Kan lebur, makè lagu lebur. Jhâ' lambâ' nèka makè lagu cinta èkèdingngaghi nèka ta' marèngès, Ka'. Ta' marèngès. Ta' ènggi. Coba parèngngaghi lagu lambâ' makè lagu cinta. Lebur, dâ' remma laguna. Berulang-ulang kali telah kukatakan tung ting tung tang. Lambâ' mon lagu mangkèn ghulâ èkèdingngaghi. Ditekan sedikit. Ah. Jhâ' lagu apa jhâ' campur? Alhamdulillah, lagu nèka ta' lanjhâng omor, ta' bânnya' peminat, ah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, saamponna manossa ka'dinto abâli dâ' ka Allah, urusan yang dengan Allah nèka urusan ghâmpang. Ponapa sè ètèngalè bi' Allah ketika manossa nèka sèdhâ? Sèttong coman. Ponapa? Ibadah sè anyama solat. Ketika orèng Tokaban urusan dâ' ka Allah sukses è dhâlem bab masalah bhâjâng, maka orèng Tokaban nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èangghep lastarè urusanna. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati shalah. Fa idza saluhat, saluha sa'iru amali kullih. Wa idza fasadat, fasada sa'iru amali kullih." Manossa saamponna èpakompol è arè kèyamat di ara mahsyar, maka buku sè èparèngaghi dhâri buku kaulâ ajunan, sè partama bhâkal ètèngalè sareng malaèkat ècèk partama kalè, bânnè bab masalah hajji, bânnè bab masalah pasa, bânnè bab masalah sodako. Partama kalè sè èbukka' malaèkat nèka langsung mokka' babus shalah. Mon la bhâjângnga rèng Tokaban saè, saluha sa'iru amali. Amal sè laèn, wis, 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 maso', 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 maso'. Kèng mon amal jhubâ', maka amal laèn. Mon solat nèka jhubâ', maka amal sè laèn ka'dinto èbukka' untuk nyampornaaghi pola bisa èghâbây bel-tambellâ bhâjâng sè ta' saè. Mangkana, bhâjâng sonnat nèka penting, Ka'. Karna setiap bhâjâng sonnat nèka, 70 bhâjâng sonnat nèka bisa èpanambel bhâjâng fardhu sèttong sè ta' beccè'. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon bisa ngalako sonnat, kalako sonnat. Anapa? Budiyân setiap sonnat nèka ketika dâpa' ka 70, pas bâdâ bhâjâng fardhu sèttong ghumbing, maka fardhu sè ghumbing nèka èpabeccè' kalabân sonnat sè 70. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Aslina mon rèng Madhurâ nèka bhâjângnga saè kabbhi. Amin, Allahumma. È Madhurâ nèka, nèka sè hadir kabbhi nèka. Mè' èpangghi jhâ' abhâjâng kabbhi, rèya kocca'an kabbhi. Lho, kocca' nèka syiar, Ka', syiar ibadah, èngghi napa èngghi? Kocca' nèka syiar ibadah. "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Manossa nèka mon ajâgâ syiar, ajâgâ ratora, nèka nonjhu'aghi atè nèka takwa. È kamma è Madhurâ orèng osom ta' akocca'an, jhâ' akocca'an kabbhi. Èngghi napa èngghi? Akocca'an kabbhi è Jhâbâ nèka ajum'at ta' akocca'an biyasa. È Tokaban, asaka' rèya akocca'an, Ka'. Karo kèng ta' ngibâ surban bân jubah èngghi. Napa nonjhu'aghi rèng Madhurâ nèka ghus-bhâghus? Sèttong tempat, sèttong roma sè pas andi' langghâr tong-ngèdhâng, è kamma mon bânnè Madhurâ. Tèngghu è Jhâbâ bi' sampèyan la ongghâ ka Jhâbâ kamma'a bhâi. Bâ'-bâdâ'â orèng sè ghi'-soghi' è Jhâbâ, tiap roma andi' langghâr, karo è Madhurâ, Ka', sèttong roma, sèttong langghâr, sèttong roma, sèttong langghâr. Iyâ ta' onèng apa kennengnga abhâjâng, apa kennengnga lajângan. Nèka syiar, syiar ibadah. Nonjhu'aghi kaulâ ajunan urusan ka Allah nèka luar biasa. Sampè' è Madhurâ kaulâ serrèng bânnya' mangghi langghâr nèka lebbi èpaghântheng dhâri roma. Sehingga rèng Madhurâ ngoca', "Sokan kèng roma ta' andi' ta' èpabeccè' mon tang langghâr rempa' èko." Nonjhu'aghi rèng Madhurâ nèka lebbi ajâgâ hubungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kaulâ yakin, ajunan sè rabu nèka tamaso' ahli-ahli sowarghâ kabbhi. Amin, dâ' iyâ, tè. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Teppa' ka rèng apa parènduwân, yâ? Amin, Allahumma. La terkait bab masalah sholat, para bapak, para ibu. È dâlem akhèrat ada empa' kalompo', bâdâ empa' kasus, bâdâ empa' masalah sè berurusan kalabân bhâjâng, sè tello' nèka maso' naraka, sè sèttong nèka maso' sowarghâ. Insyaallah rèng Tokaban sè nomer sèttong. Amin. Ada empat kasus terkait sholat, sè tello' nèka maso' naraka kabbhi, sè sèttong maso' sowarghâ. Pasèra sè partama? Allah acarèta è dâlem Al-Qur'an, "Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin." Rèng kafir, arapa kakè jâ' mè' maso' naraka Saqar? Rèng kafir pas ajâwâb, "Qalu lam naku minal musallin." Kaulâ lambâ' nèka ta' abhâjâng, malaèkat. Kaulâ lambâ' nèka sè maso' naraka, marghâna lambâ' ghi' odi' dân kaulâ ta' abhâjâng. Mè' ta' abhâjâng? Ta' tao jâ' wajib. Mè' ta' tao jâ' bhâjâng wajib. Aghâmana kafir. Aman. Rèng Tokaban aman, kalompo' sè nomer sèttong. Amin. Allahumma. Yang kelompok nomor dua, ada orang dimasukkan nerakanya Allah. Anapa mè' maso' naraka? Ta' abhâjâng. Mè' ta' abhâjâng, pola kèng ta' tao jâ' wajib. Tokang. Pola aghâmana ta' Islam, Islam. Tokang jâ' wajib, tokang. Mè' ta' abhâjâng, sengka. Adâ' Tokaban ta'? Adâ', jhâ' sa'-kassa'. Amin. Allahumma. Apa keluar nasa? Iyâ, sambi adhâ'âr, bukèng jhâ' adhâbu amin, tako' al-to'an bukèng. Kelompok yang nomor dua ini Islam. Tahu sholat itu wajib. Kèng ta' abhâjâng alasanna sengka. Nèka bi' Allah èpamaso' dâ' ka naraka. Kadhi napa? Dhâbuna Allah, bi' Allah ècarèta'aghi dâlem Al-Qur'an, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawat, wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya." Orèng-orèng sè noro'è hawa napso, orèng-orèng sè ta' ajâgâ bhâjâng, èsadhiyâi jhurâng è naraka Jahannam. Jhurâng ghânèka ènyamaè bâdâ nyamana Jurang Ghayya, diperuntukkan orang Islam yang tidak sholat. Sè laèn ta' torassa ka jurang nèka, khusus orèng Islam kèng ta' abhâjâng. Jurang napa? Jurang Ghayya. Enga' napa dâlemma Jurang Ghayya? Jurang Ghayya nèka ta' patè dâlem, nèngkè'. Orèng mon èontallaghi ka Jurang Ghayya nèka, ka bâbâ 1000 taon ta' dâpa'. Dhâddhi mon sè èontallaghi ghi' bhujâng dâpa' ka bâbâ, kompoyya la akompoy polè la nèngkè'. Jhâ' 1000 taon ka' èngghi. Insyaallah orèng Tokaban salamet kalompo' sè nomer dua. Amin, Allahumma. Sè nomer tello' nèka bâk aneh nèka. Mon sè nomer dua wajar maso' naraka. Kafir ta' abhâjâng maso' naraka, pantes. Islam ta' abhâjâng alasanna kèng sengka, patot. Sè nomer tello' nèka bâk nè-bânnèyan. Islam, Islam. Abhâjâng, abhâjâng. Kèng maso' naraka. Insyaallah Tokaban salamet kèya. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bi' Allah ècarèta'aghi dâlem Al-Qur'an, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Fawailun, maka naraka Uwil. Otabâ fawailun, calaka. Lil musallin, è ka'andhi' orèng-orèng Islam sè la abhâjâng, kèng alladzina hum an salatihim sahun, kèng bhâjângnga ènthèng. Napa sè ènyamaè ènthèng? Ca'èpon ulama, orèng abhâjâng nèka ènyamaè ènthèng, saten-bhuntenna bâdâ duwâ' parkara. Sè partama, ta'khirus shalah. Napa ta'khirus shalah? Abhâjâng mon abhâjângnga kèng bâktona, ghemmet nabra' ka sè laèn, hursar, dhuhur maso' ka asar. Otabâ sarrib, asarra nabra' ka maghrib. Abhâjâng dhuhur ollè du raka'at pas adzan asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Du raka'at bâdâ è dhuhur, du raka'at bhâjângnga bâdâ è asar. Kadhi napa hokom bhâjâng kadhi ka'dinto? Essa kèng hokomma haram. Ca'na sètan, abhâjâng ka' la abhâjâng, tang kanca kakè budiyân. Pasèra? Sè partama, orèng abhâjâng, kèng bhâjângnga èakhèrraghi. Nèka maso' naraka nèka makè abhâjâng. Sè nomer duwâ', nakrus shalah, abhâjâng mon abhâjângnga. Mè' maso' naraka pola kèng bâktona ngakhèr, enjâ' abhâjâng è awwal bâkto. Mè' maso' naraka, nakrus shalah, bhâjângnga padâ bân ajâm nyolpè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padâ ro HP ro, Ka', nemmo è HP sampèyan. Bhâjâng è HP, lebur bhâjâng tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Enjâ' malaèkat tokang tolès atanya ka kancana, "Dâ' remma kè ètolès rèya?" Malaèkat sèttongnga pas ngoca', "La tapokaghi ka colo' marè jiyâ." Abhâjâng ghâncang nèka bânnè karo mangkèn, Ka', èngghi. È zaman Kanjeng Nabi bâdâ bhâjâng ghâncang. Bân Kanjeng Nabi nyaksè'è dhibi' kalabân panèngalla Ghustè Kanjeng Nabi. Ketika bâdâ orèng abhâjâng ghâncang, "Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Persis nakrun, nun, qaf, ro, nyolpè' ngajâm. Maka ketika Kanjeng Nabi nèngalè orèng sè abhâjâng ghâncang, Kanjeng Nabi pas asompa, "Walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya, law mata hadza mata ala ghairi millati Muhammadin." Orèng rè mon sampè' matè, pas bhâjângnga pagghun ghâncang padâ bân rèya, matè ngèbâ aghâma kafir. Ta' kèra matè Islam, abhâjâng, Ka', mon santa' ghâllu matè kafir. Abâ'na polè sè ta' abhâjâng. Mandhâr salametta, amin. Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana bhâjâng ghâncang nèka, kalau mengutip pendapatnya Ibnul Qayyim Al-Jauzi, orèng abhâjâng ghâncang nèka termasuk min alamatin nifaq. Tandhâ atè nèka munafik. Ibnul Qayyim adhâbu sanèka, "Sittu sifatin fis shalah," bâdâ ennem sèfat è dâlem bhâjângnga orèng Islam, "min alamatin nifaq," kènga' èrèng tokabân, bâdâ ennem sèfat, bâdâ ennem ciri, bâdâ ennem tandhâ è dâlem bhâjângnga orèng Islam. Mon bâdâ sala sèttong dâri ennem sèfat nèka è bhâjângnga orèng Islam, min alamatin nifaq, nèka tandhâna kèng atèna munafik dâ' ka Allah. Bi' ghulâ ketika maca sè ennem nèka ternyata ghulâ andi' kabbhi sè ennem. Kèng mandhâr bi' Allah èpabârâsa. Amin. Bi' ghulâ mangkèn èkabâlâ'â. Mon bâdâ sè aromasa andi' mandhâr bi' Allah padâ èpaèlang. Amin. Pasèra saos sè andi' ennem nèka ca'èpon Ibnul Qayyim Al-Jauzi, nèka kèng nunju'aghi orèng nèka atèna munafik dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè partama? Ibnul Qayyim adhâbu, "Al-kaslu 'indal qiyam ilaiha." Abhâjâng mon abhâjângnga kèng, iyâ, Ka'. Nèka tandhâna munafik, ca'èpon Ibnul Qayyim. Lha, makè ulama nèka bânnè kèng ta' sengka abhâjâng nèka. Sengka kabbhi. Kèng coma sengkana nèka, napso nèka èpakala kalabân èlmo bân akal, sehingga makè sengka nèka ta' ètorodhin. Adâ' sè ta' sengka. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatin nar bis syahwah." Parkara sè mamaso' ka naraka nèka èlèng-alèngè kalabân parkara sè lebur, "Wa khuffatil jannah bil makarih." Bân kalakowan sè mamaso' ka sowarghâ nèka atè ta' kèra senneng. Kabbhi. Bânnè karo ghulâ bân sampèyan. Makè ustad mon ka bengkong jiyâ kalebur. Haram ongghuwân. Adhu, pas kalambhiyân kettat, entar ka pasar Bungka, entar ka pasar Bundek, pas ngangghuy bakso malempo, haram pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs. Nyagghu karo sampèyan, jhâ' makè sè neggu' mik nèka padâ dhujân. Lebur, Ka', jhâ' napso. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatin nar bis syahwah." Mon lanjhârân ka naraka, napso nèka pastè senneng, pastè lebur rèng normal, Ka'. Èngghi napa èngghi? Ghulâ tomanna sapèdaan, ketika sapèdaan pas bâdâ sapèda nyalèp ka adâ' ghulâ, pas aghunci' parabân, parabânna kalambhiyân kettat, kalambhina sekken ka attas, calanana sekken ka bâbâ, ghâlânon salebbherra kalowar è budi. Ghulâ asapèdaan bâdâ è budina jiyâ pas rèpot, dâ' emma' engko' rè cang ghulâ. Mella' paddhâng bengkong jiyâ. Ta' mella' èghibâ meddem èkennèng tabra' bengkong jiyâ, man. Jhâ' orèng asapèdaan. Èpèkkèr polè, pola engko' jhâ' nyalèp, bânnya' luwetta ka adâ', dâ'. Èpèkkèr polè, èman mubâdzir karè bâdâ kaè. Jhâ' ghellâ' grupna kakè sampo dâ' iyâ, Bok. Jhâ' ghellâ' dâ' kè ngalto'na sèng yâ. Dhulâ. Dinah lèya tambessa. Dhâ'âr ghâllu, dhâ'âr ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka ibâdâ nèka sengka kabbhi, kèng jâ-kajâ, Ka'. Sapa jâgâ malem jâ sè ta' sengka, Ka'? Jâ' pa' nyamana tèdung. Ulama mè' jâgâ malem bisa ètabra' sengka nèka, bisa jâ-kajâ. Kèng mon rèng Madhurâ bhunten, insyaallah jâgâ malem kabbhi. Amin, Allahumma. Makanè sapè. Yâ, pola marè makanè sapè, pas bisa abhâjâng ro kangghui. Allahumma, Allahumma. Al-kaslu indal qiyam. Sengka abhâjâng nèka sampè' ngakhèrraghi ka bâkto. Nèka nunju'aghi manossa ka'dinto kèng bâdâ monafèk. Dan ghulâ kalahiran taon 90 sekitar. Taon 99 dan ghulâ sekitar omor 9, 10 taon. Kalakowan nèka bânnya' ta' padâ bi' mangkèn, kan. Dan ghulâ ghi' omor 10 taon nèka lambâ' ghi' lagghu nèka rèng seppo nèka bâgiyân kabbhi orèng nèka. Sibuk nyacca tengghâng sè èdhâ'âr. Nyarè kaju sè atana', aèng, mèkol ngangghuy cerrigèn, ngangghuy kalemmo', ghi, lambâ' ghi. Jhâghung, ghi' èghilis ngangghuy bâto. Lesso sè kanan ngallè ka sè kajhân. Marèna nèka, padi ètoto ghi' nengnga. Èngghi napa èngghi? Marè nèka sè ngodhi'na apoy, abit apoy sè odhi'â. Polana apoy ta' lem odhi', sandhâlla lakèna ghi' prodhidhân ghi' embu' rè. Wah, èobbhâr salajâ. Pagghun ta' lem odhi', paèsarèpo ngangghuy perrèng, ngangghuy lobâng. Paèsarèpo sala apoyya ta' odhi', bhuto manga ngarbus ka mowana kabbhi. Lako bânnya' lambâ'. Kèng, taon 99, taon 2000 nèka, makè kalakowan padâ bân nèka. Makè kalakowan kabbhi nèka ghi' malarat. Bâkto nèka barokah. Marèna lakowan berrâ' nèka ghi' bisa. Entar dâ' ka Kanigârâ andi' majhâdhi', jhâghung èkèrèmmaghi ka Kanigârâ. Adhârât. Tadâ' sapèda lambâ' rang-rang, lambâ' makè andi'â palèng kalèbun seppo sapèda ta' èngghi. Rang-rang. Nèka kawan sapèda ajhâlân lambâ' ètabâng bi' na'-kana' dhi-budhi èciom bâuna ro'om. Ta' èngghi, kan sanèka lambâ'. Andi' kacang ghi' èterraghi dâ' ka Katol Tèmor, andi' tarètan. Biyasa silaturrahim, padahal adhârâ', padahal lako bânnya'. Bhândhingngaghi bân mangkèn, Ka'. Bhândhingngaghi bân mangkèn. Mangkèn bâ' bâdâ orèng nyarè kaju? Adâ'. Tinggal mettè' LPG mangkèn. Bâ' bâdâ orèng mangkèn nèka ngala' aèng? Ngangghuy kalemmo', ngangghuy cerrigèn, ngangghuy balang? Tadâ'. Mangkèn nèka èangko'aghi bi' Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Sanyo rowa. Kan èngghi, Ustad Sibel, andi' kabbhi orèng, aèng tinggal mettè'. Jhâghung, bâdâ ghilis mangkèn? Tadâ'. Padi bâdâ notok, ta' osom. Kèng mangkèn nèka makè kalakowan tadâ'. Sapèda andi' tongèdhâng, ghu bâdâ orèng tar kon bhâlâ kon majhâdhi' bâdâ è Kanigârâ, bâdâ orèng entaran mangkèn. Entar ka majhâdhi' sè jhâu, apolong bân majhâdhi' engkampèn ghu HP adâ' sè adâ' kandhâ'ân, HP-na kabbhi sè èdulin dâi. Èngghi napa èngghi? Bâkto, Ka'. Ghi' taon 99 bâkto nèka, Jum'at ka Jum'at polè nèka abit. Mangkèn bâri' Jum'at ghellâ' la Jum'at polè. Mè' cè' lekkas sè kadâ'. Aslina bâkto nèka bânnè kèng ghâncangan mangkèn bân taon 99, kèng barokana laèn. Mangkana ca'èpon kètab Abi Jamrah, "La taqumus sa'ah hatta yataqarubaz zaman." Kiamat nèka ta' kèra terjadi sampè' zaman nèka rapet, sampè' zaman nèka semma'. Mangkèn nèka zaman semma', samènggu nèka lekkas. Napa sè adhâddhiyâghi bâkto nèka adâ' barokana sehingga bâkto nèka semma'? Ca'èpon ulama, gara-gara bhâjâng nèka èènthèngngaghi bi' manossa. Bhâjâng nè mon ghi' ta' èkalako, bâkto nèka abit, Ka'. Mon ta' parcajâ sampèyan, adzan dhuhur, andi' kalakowan pas alako. Ka asar nèka ghu ta' cè' lekkas mon ghi' ta' abhâjâng. Kèng mon pan adzan langsung abhâjâng, ka asar nèka abit rassana. Èngghi napa èngghi? Anapa dâri asar ka maghrib mè' cè' lekkassa? Polana asar ghi' ta' abhâjâng. Coba sampèyan kapan asar langsung pas abhâjâng. Ghu ta' sè dâpa' ka maghrib nèka cè' abit. Nèka bhidhâna bân lambâ'. Mangkana mangkèn nèka bânnya' èangka' barokah-barokah marghâna solat nèka, lho. Lambâ' bhunten orèng nèka abhâjâng langsung abhâjâng. Adzan lambâ' langsung nyambit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab, Cong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaili adlan, marhaban bis salati ahla. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaili adlan, marhaban bis salati ahlan. Kabbhi nyambit lambâ'. Mangkèn laèn. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cangbu. Allo, la asar ghi' ta' ngarè', Lè'. Mè' nyambit sakalè, Bu. Ada pergeseran nilai. Èngghi napa èngghi? Sehingga mangkèn nèka dhu mon la ghâdhuh pas nèko TV, napa-napa polè sè tèko teppa' ka Amanda Manopo. Andin. Mangkèn la nyèsa ngadan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Lè', Lè'. Adzan, adzan, yâ. Pas nyambit, la tao, la tao, ta' gupek, ta' gupek. Sè abhâjângnga dhâggi' pan sponsor pacangko jâro' noro'. Adhu, kapan sponsor pas kabudhin roma ka jeddhing, ka' grubuk-grubuk audhu, marè audhu sajâdâna èyèrèt èampar jâdâng TV-na. Orèng adhu bârâ' cèthak adhu dâjâ. Ambuwâghi, Bu. Ella bhâjângnga sèng tabâng ap-sa'ap. Kapan jâgâ tello' ollè, tello' ollè empa', nèng pa' raka'at bisa èkaloppaè. Arapa? Abhâjâng kèng aghâr teko ta' nyapo bi' sponsor. Lambâ' bhunten, Ka'. Rèng abhâjâng sobbhu nèka lambâ' mon ta' dâgâ tèra' tana ta' toron. Lambâ' nèka orèng mon maghrib tadâ' bâdâ è war-lowar lambâ' nèka. Kalangghâr kabbhi, jhâ' arè. Arapa mon jhâ' arè? Kennengnganna sètan. Ka dâlem kabbhi, mangkèn adâ' sètan. Jhâ' orèng kalowar kabbhi sètanna tako'. Ta' ènggi? Adâ' mangkèn sètan. Jhârângkong ta' patè osom mangkèn. Bâdâ lampu nèka. Mon lambâ' abâca cem-macem. Makè durjân padâ ghi' ta' èpandhi' dhâddhi ènthok ghân pètto' dâi. Jhâ' lambâ' pas lampu sètorkèng apa? Neng è bâbâna sètorkèng jhârângkong. Mangkèn nèka tadâ' nga' nèka, Ka'. Bâkto bi' Allah mangkèn nèka ta' padâ bi' lambâ'. Napa? Sèttong, solat nèka molaè sengka orèng ngalako. Ca'èpon Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi, mon la bâdâ bhâjâng nèka èènthèngè, nèka nonjhu'aghi atèna monafèk. Mandhâr kaulâ ajunan salameddhâ. Amin. Sè nomer sèttong nèka. Sè nomer duwâ', tandhâ atè nèka monafèk sè bâdâ è dâlem bhâjâng ponapa? Ibnul Qayyim adhâbu, "Wa mura'atun nas fi fi'liha." Abhâjâng mon abhâjângnga kèng parlo panilaianna manossa. Abhâjâng nèka lo parlo panilaianna Allah, tapè penting panilaianna manossa. Nga' napa contona? Mon abhâjâng ka masjid asurbanan, mon abhâjâng ka masjid atakwa'an, mon parlo kalambhi potè, sarong potè, kèng mon abhâjâng è bengko, sala ta' akoca'ana kaosan bâriyâ. Adâ' panèka to adâ', ngghi. Adâ', mandhâr bi' Allah terros sampè' salamet. Amin, Allahumma. Adâ', mon è Tokaban tadâ', sè bânnya' dâ' neng Indonesia, Ka'. Mon Indonesia kennengnga ghi. Mon abhâjâng è roma, koca'na sala ta' maharam, pas ta' akoca'an, pas kaosan bâriyâ. Sala kaosan bâdâ bâcaan è budi. Kecap bangun. Lebur sa makmum sambi maca è budi nèka. Sengka abhâjâng, alamatun nifaq. Parlo panilaianna manossa è dâlem bhâjâng, tandhâna monafèk. Sè nomer tello', wa ta'khiruha, ngakhèrraghi bhâjâng. Abhâjâng mon abhâjângnga kèng nabra' ca'èpon ghellâ', nèka tandhâ atè monafèk. Sè nomer empa', wa nakruha, ghâncang è dâlem bhâjâng. Abhâjâng mon abhâjângnga kèng ghâncang sara, nèka jhughân tandhâna monafèk. Aslina, Ka', ghâncang nèka bânnè kèng kalèro. Sè penting, ghâncangnga ghulâ bân sampèyan nèka ghi' sasowai kalabân tatanan fikih. Jhâ' sampè' ghâncang nèka sè tadâ' tuma'nina. Karna mon ghâncang ghâllu abhâjâng pas tuma'nina nèka tadâ', maka bhâjâng nèka ta' sah. Karna ngimami nèka mon abit ghâllu padâ ta' patè saè. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza umma alaikumun nas falyukhaffif." Mon kakè ngimamin è nga'-tengnga'anna manossa, paènthèng, jhâ' bit-abit ngimamin. Anapa? Makmum nèka è budi cem-macem, bâdâ rèng binè' ngandung manjheng abit ta' kowat, bâdâ rèng lakè' ta' ngandung kèng asam uratna tèngghi, bâdâ ta' asam urat kèng asam lambung, bâdâ ta' asam lambung teppa'na darah tinggi, ta' darah tinggi kèng kencing manis, kencing paka', kencing cèlo' kabbhi bâdâ. Dhâddhi mon ngimami jhâ' bit-abit, paènthèng ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnè pahèro pacè' ghâncangnga, paènthèng jhâ' bit-abit. Jhâ' ngimami tarawiyan pas ngala' mekka'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Jhâ' è budi pas ngoca' makmumma, "Billahi, Bu, malem ta' abâliyâ kèya, Pak." Iyâ, mon tarawi abit ghâllu. Cè' rèng 20 raka'at, jhâng bânnè karo è Tokaban, makè è Durjân nyarè imam sè ghâncang, Ka', mon tarawi. Atarawi ka masjid bârâ' ta' pernah. Arapa, Pak? Aduh, imam abit ghâllu, yâ. Aduh, terros aghi' kok ta' ollè istirahat, no. Wah, tèmor lekkas banget, lè ka masjid tèmor, lè samalem, Pak, ta' pernah. Arapa, Pak, jhâ' la ghâncang, ghâncang ghâllu, Cong. Ayo, terros aghi', Cong, Pak, ngene, yâ. Wong ngallè ka masjid lao sampè' tangghâl saghâmi' pas cocok. Lah, mon dissa' mè' cocok, bah. Lah, teppa'na. Sala tarawi neng ana' mennem, Cong. Marè tarawi yang ka èkolek, nah. Dhâddhi abit ghâllu jhughân ta' patè, iyâ, paseddhing la, maca juz 30 rowa sorat èngghi, jhâ' rèng tarawi, pas maca Al-Baqarah èngghi. Pas marè kol 4, marè kol 11 lagi. Ta' èngghi? Jhâ' rèng ana' molaè dâri maghrib, pas sè èbâca langsung sorat An-Naml. Maghrib maca An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan naml, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Maghrib langsung maca sorat bhuntengngaan. Jhâ' marè abhâjâng maghrib emba' pantar ka imamma. Cong, sorat apa ghi' buru lo, Cong? Anamel, Bâ. Apa artèna jiyâ, Cong? Anamel jiyâ artèna bilis, Bâ. Oh, bilis, yâ. Dhâggi' Isya maca apa kakè, Cong? Isya dhâggi' maca'a Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, surat Al-Fil, Bâ. Apa artèna Al-Fil jiyâ, Cong? Ghâjâ. Èkabâlâ jâ' artèna ghâjâ, emma pas nyarè sandal pas maceccheng ka tèmor masjid. Dâ' emma, Bâ. Ko' Isya bâjângè bengko bhâi, na'. Arapa, Bâ? Lho, bilissa ghi' buru satengnga jam, Cong. Mon pas ghâjâna èocol, billahi sobbhu ta' kèra marè. Tandhâ atè monafèk sè partama, sengka. Sè nomer duwâ', terro èalemma orèng. Sè nomer tello', ngakhèr bhâjângnga. Sè nomer empa', ghâncang bhâjângnga. Sè nomer lèma', wa qillatu dzikrillahi fiha. Sakonè' enga' ka Allah è dhâlem bhâjâng, mon parlo bhâjângnga ta' enga' ka Allah sakalè. Nèka tandhâna monafèk. Abhâjâng mon abhâjângnga, ngawwal mon bâktona. Kèng è dhâlem bhâjâng ta' enga' ka bhâjâng sakalè. Makè la abhâjâng karo bhâdhânna è dhâlem bhâjâng, tapè pèkkèranna bâdâ è lowar. Dhâri Allah mon bâdâ nèka mandhâr èpabecca'. Termasuk sè ngoca' nèka sering sanèka. Èngghi. Mangkana sanèka, kaulâ bân sampèyan nèka jâgâ sètan. Roma, bâdâ sètanna nèka. Dasim. Langghâr, bâdâ sètanna. Pasèra? Khonzab. Nèka sajâgâ bhâjâng kaulâ bân sampèyan. Ma'lè pèkkèran kaulâ bân sampèyan ta' sambung. Jeddhing, bâdâ sètanna. Walhan. Nèka sètan nèka tugassa sing-masing. È jeddhing Walhan ajâgâ rèng awudu'a. Teppa'na Walhan rè pas mang-mangan, marè abâcco kalowar, enga' sè ngalettèsan ka dhâlem polè. Enga' sè metto kemmè, akemmè polè, awudu' polè. Ta' dhâddhi, pan marèna pas was-was, nawai, nawai, nawai. Nawaitul wudu'a li raf'il asyhadu an la ilaha illallah, Allah. Nawai, nawai, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan. Tèghâ teppa' ka'dinto pasa'an sè èbâca. Teppa'na Walhan rè, Bu'. Mangkana mon sampèyan tengnga malem kol 3 maso' ghâlem jeddhing, pas bâdâ orèng, dhuli tanya'aghi, "Walhan, yâ?" "Ngako, ngako, Walhan." Pola teppa' ka mattowana ghâdhung bân cantèng, lho, kèng. Èjâgâ bi' sètan, è lem bhâjâng. Èusaha'aghi ma'lè kaulâ bân sampèyan, makè la bhâdhân bâdâ è lem bhâjâng, tapè èusaha'aghi ma'lè kaulâ bân sampèyan ta' enga' ka bhâjâng. Mandhâr salametta. Amin. Amin Allahumma. Amin Allahumma. HP èlang sabellun bhâjâng è-miss call, anèng maso', tapè tadâ' monyèna, dâ' emma HP jâ, sarè ka jeddhing adâ', sarè ka kamar tadâ', bâkto para' tadâ'â, ongghâ ka langghâr abhâjâng. Kapan takbir? Allahu Akbar. Adhu, iyâ jhâ' ka sepèda ongghu HP. Iyâ sampè' assalamualaikum enga' ka jhâ' ka sepèda to. Mangkana satèngghâl kaulâ bân sampèyan attahiyat sè èbâca bânnè attahiyatul. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maca Fatihah. Nèka nyamana ta' sambung. Orèngnga bâdâ è bhâjâng, kèng pèkkèranna bâdâ è lowar bhâjâng. Nèka ca'èpon Ibnul Qayyim Al-Jauzi nonjhu'aghi atè kaulâ bân sampèyan ampon bâdâ monafèk kadâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr salametta. Èbâlina polè, Ka'. Mandhâr kènga'na. Sè partama, tandhâna monafèk, sengka. Sè nomer duwâ', parlo panilaianna manossa è lem bhâjâng. Sè nomer tello', ngakhèrraghi bhâjâng. Sè nomer empa', ghâncang bhâjângnga. Sè nomer lèma', qillatu dzikrillahi fiha. Dhiddhi' enga' ka Allah è lem bhâjâng. Mon parlo ta' enga' sakalè ka Allah sampè' bhâjângnga marè. Sè nomer ennem, sè terakhir, ponapa tandhâna atè monafèk? Wat takhalluf an jama'atiha. Nyèmpang dâri berjamaah, ta' senneng abhâjâng berjamaah. Ka konang, ka bâligâ tempona lèbât, ambu è masjid. Kèng jhu kemmè, ambu pas akemmè, pas aodu' polana la adzan dhuhur. È dâlem orèng la aberjamaah, ta' abhâjâng ka dâlem, abhâjâng è lowar. Arapa? Lekkasan. Nèka tandhâna monafèk. Mangkana usaha'aghi berjamaah nèka. Jamaah nèka sakèng pentingnga, sampè' ulama adhâbu sanèka. Mon bâdâ rèng lakè' aberjamaah ka masjid, ternyata sè lakè' nèka mon abhâjâng ka masjid aberjamaah, è romana sè binè' abhâjâng kadhibi' ta' aberjamaah. Rèng lakè' nèka napa bhâghusân aduh, anu. Aduh, para' labu kakè. Rèng lakè' nèka napa bhâghusân aberjamaah ka masjid? Napa bhâghusân aberjamaah è bengko ma' lè binè' aberjamaah? Ca'èpon ulama, lebbi bhâghus aberjamaah è bengkona ma' lè sè binè' aberjamaah. Kalabân catetan, sè lakè' nèka bânnè imam masjid. Mon sè lakè' imamma masjid, tinggal ka masjid sè binè' lè abhâjâng kadhibi'. Karna mon sè lakè' ta' ka masjid, dhâggi' berjamaah pas tadâ' è masjid. Dhâddhi sè lakè' mon bânnè imam, abhâjâng è bengko bhâi, ma' lè sè binè' aberjamaah. Otabâ Sè lakè' nèka bânnè imam, è masjid dhâddhi makmum. Kèng è masjid nèka wâ'-duwâ'ân makmum. Imam bân makmum bânnè ketthok. Dhâddhi mon nèka ta' ka masjid, imam pas kadhibi' lo' aberjamaah è masjid. Nèka bhâghusân ka masjid, malè è masjid bâdâ berjamaah. Kèng mon è masjid bâdâ berjamaah laèn, sampèyan mon ta' ka masjid, è masjid pagghun bâdâ berjamaah laèn. Justru mon sampèyan ka masjid, è roma sè binè' pas abhâjâng kadhibi'. Kemma bhâghus, napa noro'aghi berjamaah è masjid, napa sampèyan abhâjâng è bengko, malè sè binè' padâ berjamaah. Nèka lebbi bhâghus abhâjâng è compo', ca'èpon ulama fikih, malè sè binè' padâ aberjamaah, sakèng dhâri pentingnga bhâjâng berjamaah. Jelas, ghi?